Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an makhawifil anbiya was sahabah. Waruya lan den critakaken an makhawifil anbiya saking pira-pira perkara kang den kuwatiraken para nabi was sahabati lan sahabat wat tabi'in lan pira-pira wong kang anut sahabat waman lan wong ba'dahum ing dalem sause tabi'in. Apa sing diriwayataken ma barang layuh so kang ora kaitung apa ma bukti utawi riwayat ingkang nyritakaken betapa kekhawatiran saking para nabi, para sahabat, para tabi'in lan sedaya pengikut-pengikutipun niki kathah sanget. Jadi para nabi, para sahabat lan lintunipun niki di dalam menghadapi hal-hal ingkang mengkhawatirkan, ingkang menakutkan niki kathah sanget. Wa nahnu utawi kita iku ajdaru luweh layak, luweh patut bil khaufi kelawan wedi minhum ketimbang anbiya. Nabi mawon merasa sangat takut dalam kehidupan sehari-hari, takut dengan Allah, takut dengan dinten kiamat, terutama takut dengan su'ul khotimah. Lah kita niki sinten? Mestinya kita yang orang biasa hidup di akhir zaman lebih layak, lebih patut, lebih nemen nggak ada wedi dibanding kali para nabi. Kita niki titik sinten-sinten ngoten lho. Walakin tapi kenyataannya napa? Walakin sodadna tetapi ini ngalang-alangi ing kita an mulahadati ahwalina saking mirsani ningali pira-pira tingkah kita apa ghaflatuna lali kita wa qaswatuna lan angkuh utawi kerase ati kita. Tapi kita dibutakan oleh kelalaian kita, kekerasan hati kita, dibutakan untuk melihat kondisi kita sendiri. Jadi awake niki mboten saged ningali keadaane dhewe-dhewe. Napa sing ndadekno kaya ngoten? Sing ndadekno nggih merga kita niku terlampau lalai. Jadi mboten mikir tembe mburine, mboten mikir akhire ya napa. Kita niki selalu berpikir dunia. Ngene ku sing alhaqumut takatsur. Telah melalaikan kita semua at-takatsur, berbangga-bangga terhadap dunia, menumpuk-numpuk terhadap dunia. Niku sing dadekno kita niki sering lali kali jamaah, sering lali kali ngaji, sering lali kali silaturahim, bahkan riwayatan pun niki dianggap remeh. Mergo kepercayaan, keyakinan terhadap dina kiamat itu sangat tipis. Fala qarbur rahil yunabbihuna. Bahkan semakin dekat perjalanan menuju kematian niku tidak kunjung mengingatkan kita. Niki pun tahun 2022. Wingi 2021.
berarti kita niki umurnya semakin dekat dengan batas ajal kita. Tapi anehnya kita niki mboten sambah mempersiapkan diri untuk hari kematian itu, bahkan gak iso mundur. Kita yakin gak iso mundur, maju nggih mboten saged. Wis semakin dekat dengan patokane kematian kok ejek napa istilahnya wong Jawa niku ejek pencilaan ngoten lho, ejek petakilan. Pancet ka ono perubahan. Wala kafratu dzunub tuharrikuna. Nek kapan rumangsa akeh dosa kula jenengan niki kok gak iso nggerakno kita untuk secepatnya kita bersiap-siap menuju datang kematian itu. Wis akeh dosane tapi gak tobat-tobat. Cek ditunda mawon. Padahal kita nggak tahu pasti mungkin tahun 2022 ini hari tahun kematian kita. Hari di mana kita dihauli kelak. Wala khatarul khatimah yuz'ijuna. Dan kekhawatiran terhadap akhir dari kehidupan niku tidak kunjung kita hadapi, kita persiapkan. Apa persiapan kita untuk menjelang kematian itu? Nah, niki kali Imam Ghazali dipun peringataken boten. Lafate niku nahnu, kita, nggih. Berarti kita semua. Wa minal ajaib, dan termasuk yang paling ajaib, yang mengherankan, inna idza aradnal mala fid dunya. Kita niku nek wis kapan golek duit, kepingin duit niku maksudnya macam-macam nggih. Ana sing ejek kepingin dulinan dunya. Dunya niku macam-macam. Ana kendaraan. Wis umur swidak, umur 70 ejek dulinan ejek brai monto. Padahal ya keranda kematian itu harusnya mestinya lebih banyak diingat daripada hanya sekedar montor dituku didekek garasi saminggu pisan digawe, kadang gak saulan pisan juga kadang digawe. Yang pasti keranda itu menunggu. Ono maneh kadang ngengel-ngengel digawe anak putu. Lah apa to mikir anak putu? Satu hari Abdullah bin Umar nyebut nate cerita, kula nate mlampah-mlampah kali Kanjeng Nabi. Satu hari Kanjeng Nabi niki pas mlampah kali kula niku mundhut kurma. Pas wonten batese pagere tiyang Ansor, Kanjeng Nabi mundhut kurma. Mantun mundhut kurma ditedha kali Kanjeng Nabi. Ditawakaken kalih Ibnu Umar. Kilo bae sampean kepingin mangan. Mboten la ashtahi, kula mboten kepingin Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi, lakin ashtahi wa hadza sabihatun rabi'ah. Aku kepingin tak pangane ya, mergo apa? Mergo ini hari keempat saya tidak menemukan makanan sedikit pun. Jadi ini pagi yang keempat, sabihatun rabi'ah, lam aduk ta'aman walam ajidhu. Aku tidak pernah merasakan makanan dan memang aku nggak punya. Bayangkan, Kanjeng Nabi hari keempat baru menemukan kurma satu. Terus walau sa'altu rabbi la'atani mithla mulki Kaisar wa Kisra. Tapi ingat, seandainya aku minta kepada Tuhanku, minta kepada Allah, pasti Allah akan beri dunia ya, semisal kerajaan Kaisar ambek Kisra.
Bagaimana Nabi menyandarkan kekayaan itu hanya kepada Allah, bukan terhadap dirinya. Wis yakin dongane dijabahi kali Gusti Allah, tapi tidak semena-mena Kanjeng Nabi langsung ngerok kabeh nang Gusti Allah supaya dikai. Boten. Itu kesederhanaan Rasulullah ditunjukkan dalam berbagai sejarah. Kita umatnya terus niru sapa katene ngoten. Jadi nek akal sehat Kanjeng Nabi kaya ngoten, gak nyimpen-nyimpen. Fa kaifa bika ya ibn Umar? Ya napa sampean Ibnu Umar? Idza baqaita fi qaumin yakhdauna rizqa sanatihim wa yad'aful yakin fi qulubihim wa yad'aful yakin fi qulubihim. Nek sampean ya apa Sayyidina Umar? Ibnu Umar. Kalau sampean berada di tengah-tengah kaum yang kaum itu menyembunyikan makanan untuk persiapan 1 tahun ke depan, keyakinannya lemah di dalam hatinya, hingga turun ayat wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha. Berapa banyak binatang ternak yang tidak mampu menanggung rizki dia sendiri. Jadi wonten kewan sing gak iso ngeramut rizkine dhewe. Wadah. Tapi Allahu yarzuquha. Allah tetap memberikan rizki. Bayi sekalipun kaya lamun ditinggal bapak, ditinggal ibu, kan sing ngramut. Allah ngramut. Manuk ditinggal ibune, ditinggal bapake mati umpamane tenggene usuhan, Allah ngramut. Kenapa kita harus takut terhadap keluarga kita setahun, 2 tahun, bahkan ketika kita meninggal kita mengkhawatirkan anak kita makan apa nanti? Itu yang lebih kita khawatirkan daripada kita sendiri menghadap Allah. Itu yang dikhawatirkan oleh Rasulullah SAW. Jadi sama sekali Rasulullah itu tidak sedikit pun ngengeh, istilahnya apa nggih, ngengeh digawe awake menemangan apa mboten. Itu semuanya disandarkan kepada kekayaan Allah semata. Lamun aku njaluk iso njaluk sak kerajaan Kaisar sampai Kisra. Tapi itu tidak dilakukan oleh Rasulullah. Nah, ketika seseorang itu mencari harta dunia, zara'na wa gharasna, kita menanam terus mari ngoten wa gharasna, zara'na niku bertani, gharasna kita menanam makanan, menanam pohon, wattajabna ada yang berdagang, walaqibna bihar, lewat lautan, wal barara lewat daratan, munggah gunung, turun gunung, wong nek kapan ngomong nggih nyebrangi lautan, mudhun gunung, turun gunung, metu desa demi sebuah keinginan, yaitu mengumpulkan harta benda. Wa khatarna, kita terkadang merasa takut. Bahkan golek panganan itu sudah satu pulau ke pulau yang lain untuk sekedar golek rizki fi tolabi azzak wajtahatna fi tolabi azzakina. Itu semua dilakukan untuk mendapatkan rizki. Jadi nek golek rizki itu bersungguh-sungguh tanpa kenal rasa takut. Tsumma idza tumihat ayununa nahwal malikid daimil muqim qanna'na bi annakula bi alsinatina. Tapi ketika kita disuruh melihat kepada Allah, sang raja yang kal, qanna'na, kita kok berharap dengan hati dia mengatakan dengan lisan kita, Allahumma ufil lana warhamna. Muga-muga Gusti Allah ngampuni kita, muga-muga Gusti Allah melasi kita. Artinya ngene, kene apa nek urusan akhirat kita tidak berusaha mati-matian
seperti ketika kita mencari dunia. Ketika kita mencari dunia yang Allah sudah pastikan, kita mati-matian nggak kenal rasa takut, nggak kenal dingin, nggak kenal panas, bahkan sakit sekalipun kita berangkat. Tapi ketika urusan akhirat kita nggak pernah. Justru ketika urusan akhirat gak dilakoni, malah muga-muga Gusti Allah ngapura. Ini gak imbang. Udan tidak gak budal. Jadi hati nek kapan loro, niku ngreges ngoten mawon wis dianggap wah parah. Ngeluh, pemane cuaca kaya ngeten iki, nggih. Cuaca kaya ngeten iki. Nah, nek nyambut gawe coba. Nek nang pasar, pas rame-rame ini pasar udan esuk ora gregeten sampean. Ya apa sih rek udan kok esuk terus mbok ya awan-awan. Ngene iki sak minggu ya gak duit belas. Sambat. Tapi kene apa nek kapan udan subuh kok tambah seneng gitu. Enak gak adzan. Kan sakniki zaman-zaman listrik. Jadi karena adzannya masjid langgar ya prei. Dan karena adzan ya gak budal. Gak terus berusaha ya nopo ya apa iki digawe genset mboten jamno ae sak murupe bareng dina 3 dina banda. Tapi coba ikut toko sampean. Mati, toko sampean mati lak gopo kabeh golek saluran. Nah, iki lho. Nek urusan dunya mati-matian, tapi nek urusan akhirat remek-remek. Kek ndonga muga-muga Gusti Allah ngapura. Ngoten niku sinten kabeh kula sampean nggih, kabeh ngoten wis ngoten. Makane ta mriki lafatin nahnu kita. Mboten kok ngilokno sampean mboten kabeh. Walladzi ilaihi rajauna jalla jalaluhu yaqulu dan hanya kepada zat atau kepada Allah harapan kita. Walladzi ilaihi rajauna jalla jalaluhu. Sedangkan Allah yang harapan kita tertumpu kepadanya niku sampun ngelingaken dawuh bismillahirrahmanirrahim wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Dan sesungguhnya tidak ada yang bermanfaat untuk manusia kecuali apa yang dia usahakan. Jadi besok kita menghadap kepada Allah niku tergantung amal kita masing-masing. Harta yang kita usahakan selama hidup sampai mengancam kematian kita niku kabeh kita tinggalkan, tidak ada manfaatnya kecuali yang dibelanjakan kepada jalan Allah. Itu harta kita. Saniki ditimbang berapa juta harta kita, untuk kita di akhirat berapa, dan untuk anak kita berapa. Itu pun saat ini kita berpikir langsung sesuatu ngoten diparungi mboten. Tasih tetap berharap bahwa dia masih lama hidupnya. Ila wong biyen niku wedine nggih. Dawuh Kanjeng Nabi kaya ngeten. Idza ra'aitumur rajul yu'tihi Allahu ma yuhibbu wa huwa muqimun ala maksiatih fa'lamu anna dzalika istidrajun. Untuk peringatan kita semua. Nek sampeyan kok ndelok wong diparingi karo Gusti Allah apa sing disenengi, diparingi anak yang menyenangkan, diparingi harta yang membuat apa keinginannya tercapai. Pokoknya apa sih diketing ini dikai karo Gusti Allah, tapi dia tetap maksiat, tidak mengurangi maksiatnya. Ingat, itu adalah istidraj, pengelulu saking Allah. Awake sehat, tapi gak tambah api. Dan itu pengelulu kesehatan ini. Wonten tiang jaler iki tanglet datang Hasan Al Basri. Ya Abul Hasan, ya Abul Ishaq, kaifa asbahta? Wong Arab niku nek kapan mboten kepethuk ngoten kepethuk niku tanglete kaifa asbahta. Bagaimana kabarnya pagi ini?
utawa selamat pagi lah gampangane. Jawabe asbahtu bi khairin, api-api ae. Wa kaifa haluk, kondisi sampean gimana? Niku nakokno tentang kondisi awake. Nek sampean takon keadaanku, wa ma dhannuka, kira-kira sampean ya apa pendapate? Ya apa perasaan sampean? Ya apa panyono sampean? Nek kapan ana wong numpak kapal, terus mari ngono kapal itu berjalan di tengah lautan, tiba-tiba pecah kena ombak. Kabeh berhamburan keluar dan menyelamatkan masing-masing dengan pretelane kapal, kayu pretelane kapal. Ya apa sampean? Terus walanang niku, wah, gawat nek kapan niku. Nang tengah lautan mboten enten napa-napa, lajeng piyambake menyelamatkan diri kalih kayune kapal. Wis sangat menakutkan. Terus Hasan Basri, hali asyaddu min halihim, keadaanku sing sampean takokno lebih dahsyat dari apa yang sampean kira tadi. Artinya apa? Semua tiang-tiang ingkang takut perasaannya niku wedi nek kapan tiba-tiba saja kiamat datang. Lho Kanjeng Nabi niku nek kapan ana angin banter, Kanjeng Nabi niku napa nggih? Reaksinya niku wajahnya merah, takut, mlebu metu griya. Kanjeng Nabi mboten saged lungguh, ngadeg lungguh, mlebu metu ditangleti. Kanjeng Nabi dos punten jenengan wonten angin gebes kok sawangane panik. Iya, aku wedi nek kapan sewaktu-waktu adabe Gusti Allah mudhun. Mergo Nabi mengira sampun berapa banyak kemaksiatan yang saat itu terjadi, sehingga sewaktu-waktu adabe Gusti Allah mudhun. Kita yang bermaksiat setiap hari setiap malam nyaman turun niku. Mboten bayangno ya apa nek kapan banjir tiba-tiba datang mergo maksiat niku mboten ngoten. Nggih. Ah nikulah kekhawatiran para salafus saleh, bahkan para nabi niki dipun tulis wonten Ihya nggih. Bahkan Rasulullah niki nate pas wonten enten tenggene dalem. Wonten tiyang Ansor estri niku sowan dhateng Nyai Aisyah. Lho kok ningali tempat tidur Kanjeng Nabi niku mboten sae. Cara kasur niku kasur pating browot ngoten lho wis. Ngintuki pelepah kurma dan sebagainya. Mboten kathah omong tiang estri Ansor niku tanglet niku tempat tidur sinten Nyai Aisyah. Iku ya tempat tidur Rasulullah. Insyaallah. Pangsul mundut tempat tidur saking muat nggih impor nggih anu tiyang sugih digawa brono-brontok lho kaya apa iku pun cek Rasulullah nyaman oleh film mosok pemimpin dunia pemimpin besar filmnya kaya ngeten iki lho jopuk kasur niku wau sing lemeke dijopuk diganti ambek kalau sakniki diganti spring bed yang termahal ngoten ganti lho sama niki apa sih gak kondo-kondo pun tah jelas setuju Rasulullah nek kapan kaya ngeten iki. Tiyang estri roh kondisine kaya ngeten niku mboten kuat ngoten. Kanjeng Nabi rawuh. Nggih. Loh, kok turune boleh ngene Aisyah. Nggih niku wau wonten tiyang asal niki ningali tempat tidur kita kaya ngoten niku lajeng wangsul diganti. Jebun. Kanjeng Nabi saat Kanjeng Nabi kepingin ngekeki jenengan gak jebun. Ya. Aku nek kapan kaya ngene, ya. Bukannya saya nggak bisa beli Aisyah, bukannya saya nggak bisa mendapatkan ini semua Aisyah. Seandainya saya mau gunung Uhud, gunung Rahmah, gunung Iudati Emas, aku dikei karo Gusti Allah. Cuman aku enggak. Ayo jebun. Sampai 3 kali Kanjeng Nabi memerintahkan Sayyidah Aisyah untuk mengganti kembali. Ya napa awak-awakan.
tambah mengintikan keenaan-keenaan dengan usaha yang mati-matian sampai jamaah, ngaji, silaturahim ditinggalkan semua untuk hanya menuruti bayangan-bayangan napa fata morgana. Nah nikulah jenenge mawon wonten sing ngarani sampean ngaji kok wereng sih. Mencane bape pas meden-medeni. Nggih, bape lho pas meden-medeni, ngoten lho. Dadi nek kapan meden-medeni digawe santai kan ya gak enak ngoten. Nyulayani bab. Niku mawon nggih, mugi-mugi kula jenengan senantiasa dalam lindungan Allah. Yang penting gini ku wau mumpun bebas-bebas nemen kita urip niki, persiapan untuk kematian harus kita kedepankan daripada persiapan untuk kenyamanan kehidupan kita di akhir. Kita kadang-kadang ngengeh-ngengeh urip no akhir padahal kita mboten mesti kita niki mati kapan. Masa depan kita kadang-kadang ditafsiri nek wis tuwek ya apa nek gak ketemu anak dan sebagainya. Itu semua urusan Allah. Kehidupan ini bukan milik kita tapi milik Allah. Bah mati pasca duit duwe, bah mati kelaparan banda iku urusane Allah. Yang penting kita persiapkan sebanyak-banyaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.